हेलो एवरीबॉडी, आप सभी का मेरे चैनल फिज़िक्स की क्लास में स्वागत है। आज हम काइनेटिक थ्योरी चैप्टर से चौका नंबर 6 के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। वीडियो में सबसे पहला क्वेश्चन है, उसके बाद उनके सॉल्यूशंस। क्वेश्चन नंबर 1, हाउ मैनी कॉलिजन्स पर सेकंड ईच molecule of a gas make when average speed of the molecule is 500 meter per second and mean free path is 2.66 into 10 to the power minus 7, 1.88 into 10 to the power 9, 2.66 into 10 to the power 9, 3.12 into 10 to the power 8, 2.87 into 10 to the power 8 per second. Question number 2, the diameter of a gas molecule is 2.4 into 10 to the power minus 10 meter. Calculate the mean free path at STP given Boltzmann constant K 1.38 into 10 to the power minus 23 joule per molecule per Kelvin, 1.21 into 10 to the power minus 7, 1.46 into 10 to the power minus 7, 1.62 into 10 to the power minus 7, 1.59 into 10 to the power minus 7. Question number 3. You are given the following group of particles and represents the number of molecules with speed v. The average speed, root mean square speed and most probably speed will be respectively in meter per second. 2.9, 3.1, 2.5, 3.17, 3.36 and 3, 3.05, 3.21 and 2.99, 3.02, 3.36 and 3.55. Question number 4. A vessel of volume V is 5 liter, contains 1.4 g gram of nitrogen at temperature T 1800. Find the pressure of gas if 30% of its molecule are dissociated into atoms at this temperature. (1.01 into 10 to the power 5, 1.54 into 10 to the power 5, 1.67 into 10 to the power 5, 1.94 into 10 to the power 5 Newton per meter square. Now solution. Question number 1. How many collisions per second each molecule of a gas make when average speed of the molecule is 500 meter per second and mean free path is 2.6 into 10 to the power minus 7, 1.88 into 10 to the power 9, 2.66 into 10 to the power 9, 3.12 into 10 to the power 8, 2.87 into 10 to the power 8 per second. The average speed V is 500 meter per second or mean free path is lambda is equal to 2.66 into 10 to the power 7 meter. Frequency of collision F is V by lambda or 500 by 2.66 into 10 to the power minus 7 or 5 by 2.66 into 10 to the power 9 or 1.88 into 10 to the power 9 per second. तो 1.88 into 10 to the power 9 collision होंगे per second. A is correct option. Question number 2. The diameter of a gas molecule is 2.4 into 10 to the power minus 10 meter. Calculate the mean free path at STP given Boltzmann constant K is 1.38 into 10 to the power minus 23 joule per molecule per Kelvin, 1.21 into 10 to the power minus 7, 1.46 into 10 to the power minus 7, 1.62 into 10 to the power minus 7, 1.59 into 10 to the power minus 7. At STP, pressure P is 1.013 into 10 to the power 5 Newton per meter square. Diameter
D is equal to 2.4 into 10 to the power minus 10 meter, and Boltzmann constant is 1.38 into 10 to the power minus 23 joule per molecule पर केल्विन। लैम्डा जो मीन फ्री पाथ, लैम्डा का फॉर्मूला होता है KBT बाई √2 पाई D स्क्वायर P। 1.38 into 10 to the power minus 23 temperature at STP T is 273 Kelvin into 273 upon √2 pi D है 2.4 into 10 to the power minus 10 का स्क्वायर into P 1.013 into 10 to the power minus 23 10 to the power 5। (1.38 into 273 into 10 to the power minus 23 upon √2 is 1.414 and pi is 3.14, 5.76 into 10 to the power minus 20 into 1.013 10 to the power 5। 1.38 into 273 upon 1.414 into 3.14 into 5.76 into 1.013 or 10 to the power minus 8। (1.46 into 10 to the power minus 7 मीटर। लैम्डा की वैल्यू आ जाती है 1.46 into 10 to the power minus 7 मीटर। B is correct option। Question number 3. You are given the following group of particles n represents the number of molecules with speed v। n टू नंबर मोलिक्यूल्स की स्पीड 1 मीटर पर सेकेंड, 4 की 2.0, 8 की 3.0, 6 की 4.0 and 3 5.0। The average speed and root mean square speed of the and most probably speed will be respectively in meter per second 2.9, 3.1, 2.5, 3.16, 3.36, 3.05, 3.21 and 2.99, 3.02, 3.36 and 3.55। एवरेज स्पीड, एवरेज या मीन स्पीड। मीन स्पीड होगी एन वी का समेशन अपॉन एन, समेशन ऑफ एन। तो एन वी है, एन को वी से मल्टीप्लाई करते हुए ऐड कर देंगे तो 2 into 1 प्लस 4 into 2 plus 6 into 3
this is 8 into 3 and 6 into 4 plus 3 into 5 और n को ऐड कर दें 2 प्लस 4 प्लस 8 प्लस 6 प्लस 3 2 प्लस 8 प्लस 24 प्लस 20 प्लस 15 by 23. (73) by 23 and 73 by 23 is 3.17 meter per second. Second, root mean square speed वो होगी n1 v1 का स्क्वायर प्लस n2 v2 का स्क्वायर प्लस n3 v3 का स्क्वायर प्लस n4 v4 का स्क्वायर प्लस n5 v5 का स्क्वायर बाई n1 प्लस n2 प्लस n3 प्लस n4 प्लस n5 होल का अंडर रूट 2 इंटू 1 का स्क्वायर प्लस 4 इंटू 2 का स्क्वायर प्लस 8 इंटू 3 का स्क्वायर प्लस 6 इंटू 4 का स्क्वायर प्लस 3 इंटू 5 का स्क्वायर बाई 2 प्लस 4 प्लस 8 प्लस 6 प्लस 3 इसका होल का अंडर रूट 2 प्लस 16 प्लस 72 प्लस 96 प्लस 75 बाई 23 अंडर रूट 18 90 96 75 1 261 261 by 23 11.35 का रूट 3.36 मीटर पर सेकेंड. Thirdly, most probable speed. Most probable. मोस्ट प्रोबेबली स्पीड जो स्पीड मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल्स की होती है उसको हम मोस्ट प्रोबेबली स्पीड कहते हैं. तो मैक्सिमम पार्टिकल 8 की स्पीड है 3, हैंस मोस्ट प्रोबेबली स्पीड इज 3.0 मीटर पर सेकेंड. 3.17, 3.36 and 3. B is correct option. Question number 4. A vessel of volume V 5 liter contains 1.4 gram of nitrogen at temperature T 1800 Kelvin. Find the pressure of gas if 30% of its molecules are dissociated into atoms at this temperature. 1.01 10 to the power 5 Newton per meter square. 1.454 into 10 to the power 5, 1.67 into 10 to the power 5, 1.94 into 10 to the power 5 Newton per meter square. Volume V is 5 liter
और 5 इंटू 10⁻³ मीटर क्यूब। टोटल क्वांटिटी जो है नाइट्रोजन की 1415 ग्राम आफ्टर डिसएसोसिएशन N2 नाइट्रोजन गैस इज 1.4 का 70%, 0.98 ग्राम, एंड N एटम 1.4 इंटू 30%, 0.42 ग्राम। जो N2 में नंबर ऑफ मोल्स होंगे, अगर उसको हम μ1 से डिनोट करें, 0.98 डिवाइड बाय ग्राम एटॉमिक मास ऑफ N2, दैट इज 28। एंड अगर N में नंबर ऑफ मोल्स देखें तो μ2 मास ऑफ N डिवाइड बाय एटॉमिक मास ऑफ N, 0.42 by 14। Temperature T is 1800 Kelvin. प्रेशर P, जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है PV इज इक्वल टू μRT, तो P होगा μRT by V। तो प्रेशर ड्यू टू N2 नाइट्रोजन गैस, सपोज दिस इज P1, वो होगा μ1 RT by V, एंड प्रेशर ड्यू टू N molecules, P2 is equal to μ2 RT by V। total pressure P P1 plus P2 और μ1 RT by V प्लस μ2 RT by V और μ1 plus μ2 RT by V। μ1 is 0.98 by 28, 0.98 by 28, and this is 0.42 by 14. R is 8.31, T 1800, and V 5 into 10⁻³ 28 plus 0.98 plus 0.84, 8.31 into 18 into 5, 10⁻⁻1, और P is equal to 1.82 by 28 into 8.31 into 90 into 10⁻⁻1, 1.82 into 8.31 ×
this is in division. (1.82 by 28 into 8.31 into 18 into 10 to the power 5 by 5. (1.82 into 8.31 into 18 by 140 into 10 to the power 5. 1.82 into 8.31, इसको 2 से ये 70, this is 9. Ten, 7, 0.26 into 9, 614. 2.34, 8.31, 234, 4, 5, 4, 4, 9, 1. 19.44 by 10 into 10 to the power 5 और 1.94 into 10 to the power 5 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. जो प्रेशर होगा 1.94 into 10 to the power 5. This D is correct option.